Kadokave anta neli channel along kevang puthot nangli than choro parpiklo, lasi pini abangke laso vlog selamlo, lasi ake-ong kali ati so de guys, nanglitum apor chula ra laso video nanglang nangtum aphan elong adim nangli than pachini do la, pachini ingtungduk, lasi nanglitum laso video abangke kechengsi pen lason nanglang na. Pen neli kedo ke non ISBT lake Arunachal Pradesh lo, nanglitum Guwahati lason ta theklonglo, bonsita Guwahati ason ke ladak mane filhal develop le lang mane pima non si kekhuli chenglang apot mane non ke mane ladak ke mane aso mane pu-an mane gari sari ta avelang, lasi nangli than aphrang nangli than paklang ponpo, pu pen side nathu pensi laso jaga location exactly ISBT kedo ke guys, nanglitum Likhi village alongsi kedo, laso ISBT ke nanglitum Likhi village along vanglote nanglitum ladak long-englokpo dei guys. Aphrangsi si nangli than pachinipo, ladak mane lapu lang-iknoi jo. Pura gari pasang ingrenlo, pura gari angselo. Pen non lahai ke mane non ke ajo kedam agari angselo, non anerlo kalilo. Ako nangli than paklang thupo hala mane jo, bus stand hedi. Lake bus stand lo ticket siket kethan ke mane ladak, hapu an chot si do mane. Bahari kethe so kali mane non mane completely pinlang mane laso karne si mane ajaga ta mane pan develop o-elang, laso karne si nangtum call front son pen nangtum paklangpo, ahem abang nangtum lang-iknoi. Guys, ahem abangke lahelo, bahari kethe so kali pen arlo kedam, kedamdelo thangta avelang punon ko. Isi hini dukan do pen la bus stand lahai do, mo complete elo pute nangtum laso vlog abang paklangpo. Pen non mane safety karne police sulis atum do ladak. Non mane kekhuli chenglang ke di, laso karne safe kar ke, safe ke kurang koklo. Lasi mo ahem abang complete kuri arlo pulote mane pura standard lo pute nangthan non paklangpo, lake non ke paklang a-light avelang bon. Laso karne si neli dan dam menelo, dam sita neli la video abang upload kuri kelo. Lasi nangtum gari sari ke mane kom-ikre an lang. Ako pu aphrang nathu nangtum theklonglo, lake town nathulo, kedam atovar nathulo. Pen bhari bhari building lahai ta ke-ongso kali. Ako ha la hem ke arason ketheklong abangke nangtum Law College lo lake, lake Law College adim abanglo. A-bus abang lahelo keter singsang si ladak ke wasas pu avelo, lake mane company, government gari angse pinakosi kithi ki-uilo. Lasi guys, a-video abangke la-an lo, mo nangthan laso adim mane complete elo kuri arlo pute nangthan neli nangpaklangpo. Lasi la mane hadak an dam kedam-iklo, masi mane non hedi ekdom mane kachara angselang, lasi video along paklang a-light ave karne si neli a-video abang shoot-iklo, lasi pini a-video ke an si kangtanglo. Mo next video pen nangtum abang chetongthu phaka nang, pen channel along nangtum akimi nang ta channel subscribe kuri ra bell icon press kuri nangtum bikok. Lason thora video notification neli channel along lahai la, jo baro kisim tero suat apu a-system si video nangtum theklong bom bompo, lasi video abangke la-an si kangtanglo, mo next video pen nangtum chetong phaka nang.